АлхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ. Дарс дой вай тӀаккха тахана? بسم الله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа вай дар дуьйцуш, Хьамзас, Ӏумарс иман диллар хьокъехь лаьцна дуьйцуш, Ӏумарс дуьйцучун тӀехь севцаш дара вай. ТӀаккха фикъхул сират чуьра пайдаш оьцуш доьлхуш дара вай. Тахана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элчан дахарх лаьцна ду хьуна дийцар дуьйцуш ду вай. Ӏумарсий Хьамзас иман диллар хьокъехь лаьцна. Хьамзах лаьцна дийцира вай кӀеззига, хӀинца Ӏумарх лаьцна дуьйцуш чекхдовлуш дохку вай. ПхоьалгӀа долчун тӀехь севцира вай. Вай дийцинарг хӀун дара: «ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز». Нагахь санна хьан го бацахьара аьлла кха, АллахӀа ШуӀайб-пайхамар хьокъехь лаьцна доьссина ду яра Суратул ХӀуд чохь. «ولولا رهطك لرجمناك», хьан го бацахьара, хьуна тӀулгаш тоха дара оха, ай, хьуна таӀзар дийр дара оха боху. То есть, Делан новкъан призывать беш берш буй Делан дине. Не просто Къуръан Ӏамадеш, а Къуръанца баха призывать деш хилла пайхамарш. Ну, Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Къуръан хилла, цу заман чохь шен заманиг хьаьжжина волуш волу пайхамар, Дала доссийна долчуьнца Ӏамал е бохуш, практиковать де бохуш хилла пайхамарш. Цундела церан хӀун олуш хилла цаьрга: «ولولا رهطك لرجمناك», хьан го бацахьара, хьуна тӀулгаш тоьхна, хьуна таӀзар дийр дара. И го хилар бахьана долуш оцу Мухьаммад пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀе ца кхевдина уьш, иштта тӀекховда ца белла уьш кхиболчарна сразу дуй хьуна. Кхетий вай? ТӀаккха: «وما أنت علينا بعزيز», хьо а ма вац тхуна дуй хьуна сийлахь волчарах аьлла. Иштта доьалгӀа дерг элира вай, фадилат, дозалла хӀун ду аьлча, дозалла дер ду Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, толам баккхар. ХӀокху чохь хӀун гойтуш ду вайна Ӏумар бин Хаттабс бусалба дин тӀеэцара? Ӏумар бин Хаттаб го хилла кха Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и нах тӀе ца кхийдийтархьама. Оцу Делан динига, Дела цхьаъ варе, оцу Къуръаница долуш долу дахарний шариӀатица вахар бохург ду-кх иза. Оцунна призыв еш болчу нахана тӀе ца кхийдар. И тӀе ца кхийдитчарах муьлхарг хилла, Хьамза а хилла, иштта Ӏумар а хилла. И Къуръан, суннатан призыв еш берш, юха дӀаяьхьира ду Телеграм. Телеграм дӀа а йина, юха тӀе таӀа еза, бехк биллаш. Иштта дозалла хӀун ду аьлча, вай элира, фадилату нусрати Расули, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дозалла дуьйцуш ду кхузахь, Ӏумар бин Хаттаб, Хьамзас иман диллар хӀун ду элира вай, дер ду дозалла дуьйцуш Делан Элчан толам баккхар, Къуръанан, суннатан толам баккхар, тӀегӀоттар, иштта цаьрга кхойкхуш болчу нахана тӀегӀоттар, царна уллехь накъост хилар. Амма и валахь дуй хьуна, демократаш тӀаьхьагӀуттуш, секуляристаш тӀаьхьагӀуттуш, ларлолаш оцу имамашах, оцу шайхашах, ларлолаш царах дуй хьуна, уьш цӀе йоккхушехь арабевлла цхьаберш чуьра. Суна ца хаьа уьш хӀунда бевлла ара. لا حول ولا قوة إلا بالله. Суна ца хаьа и хӀун ду дуй хьуна, интернето ара кхуьссуш хир ду шу. فضيلة نصرة الرسول صلى الله عليه وسلم, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, толам баккхар дозалла дуьйцуш ду яра элира. Беркат хӀун ду? هذا العمل العظيم, хӀара йоккха Ӏамал яра беркат ду шуна. ХӀунда Делан Элчан Къуръан, суннатан тӀегӀоттар ма ду Делан Элчан тӀегӀоттар. Оцу некъа тӀехь болчарна тӀегӀоттар иза ду, بارك الله فيكم. Бац вай буьйцуш фанаташ дуй хьуна. Радикалаш, фанаташ бац, шарӀан тӀера буьйлуш бац вай буьйцуш. فتح الله على قلب حمزة. АллахӀа дог дӀаделлира Хьамзатан, وهداه للإسلام, ислам дин чу а валийна, хӀокху динан накъостал вина Хьамзах, иштта Ӏумар бин Хаттабах. ПхоьалгӀа дерг хӀун ду? في قصة ليلى بنت أبي حثمة زوجة عامر. Дийцар дуьйцуш ду-кх хӀинца, пятый польза ю, пхоьалгӀа пайда хӀун бу? Хьадисангахь ма-дарра дуй хьуна. Эца Ӏамир вуй, бин РабиӀ волуш вола, цуьнан зудчун дийцар дуьйцуш ду хӀара хӀинца. Лайлай дийцар ду яра. Лайла бинт Аби Хьатма вуй, цуьнан дийцар. Цу Лайлас хӀун аьлла хилла Ӏамириг бин РабиӀа волчуьнга? Вай хӀун пайда оьцу хӀинца? عدم اليأس, дог ца дилар. Цо аьлла хилла-кх Ӏамир шен зудчуьнга: Ӏумар вир ву иман диллича, Ӏумарс диллар ма дацара аьлла. Я Ӏумар вир ву иман диллалца, Ӏумарс дуьллу ма дацара. А кхо аьлла хилла кхузахь дуьйна. يأس من الإيمان شخص من الناس. Дог диллар хьокъехь лаьцна пайда оьцуш ду вай, я хӀун пайда оьцу? И алар бахьана долуш цо дешнаш Ӏумарах иман дуьллур дац аьлла, لشدة عداوته, дукха чӀогӀа цуьнан мостагӀалла долуш, أو لكثرة وقوعه في المعاصي, дукха Ӏесаллаш цуьнгахь хилар бахьана долуш. Вай кхин хӀун пайда оьцу кхузахьа, хӀокху дийцарахьа, тӀаккха саг дуй хьуна иман дилличахьа, ша лелийначо дохко ваьлла тоба дичахьа, цуьнан тоба къобалдан дезаш вай а хуьлу, АллахӀа къобалдеш хуьлу цуьнан тоба, нехан хьакъ дӀадала деза нахана, амма АллахӀан хьакъ хьокъехь лаьцна тоба дичахь вай тӀелаца везаш ву саг вайна тӀехь ду. Амма нехан хьакъ далахь, нехан хьакъ дӀадала деза оцу преступнико ду. فإن عمر بن الخطاب كان شديد الإيذاء للمسلمين. Бусалба нахана зе деш хилла иза. حتى جزم عامر, Ӏамирс хаддуш аьлла хӀун хилла, أنه لن يسلم, бусалба дин тӀеоьцур ма дац Ӏумарс, حتى يسلم حمار الخطاب, Хаттаби кӀант дуй хьуна Ӏумарс иман диллалц, то есть бехк биллалц, сихвелла со, цуьнан виро иман диллалц дуй хьуна Ӏумарс иман дуьллур ма дац. ومع ذلك كتب الله سبحانه وتعالى لعمر الهداية. Иштта и долушехьа АллахӀа Ӏумар бин Хаттаб нисвоккху бусалба динехь. بل أصبح من أقوى الناس أثرا في الإسلام. Дукха чӀогӀа асар йолчарах хилла-кх цул тӀаьхьа иза бусалба дин тӀеэцначул тӀаьхьа. ЯлхолгӀа пайда хӀун го вайна кхузахьа, Ӏумар бин Хаттаби дийцарах, машруӀият, мегаш хилар доӀа дара, хьанна доӀа деш ду? И саг нисве аьлла, керста сагана, لغير المسلمين, бусалба боцучарах керста нахана доӀа дара, уьш АллахӀа ийман чохь нисбойла аьлла. Вай доккху доӀа хӀокху Делан динана мостагӀалла лелош берш. Царна дуьйна доӀа дийр ду вай, царна дукха безачара АллахӀа иман дуьллийла, АллахӀига доьху вай цара иман дуьллийла аьлла. Царна дукха безачара иман дуьллийла аьлла. АллахӀига доьху вай уьш нисбойла аьлла. ХӀунда аьлча цаьрца цаьрга ладугӀур ду, лайш санна хир бу уьш царна тӀаккха дуй хьуна, тӀаккха шаьш иман диллина уьш ца хилар. ТӀаккха кхо кхузахь баха: من كان ذا تأثير وفائدة للمسلمين. Асар долуш волу саг вуй керста саг. Цуьнан доӀа дан йиш юй хьан АллахӀа ийман чохь нисвойла дер ю-кх. Вай АллахӀига доьху дуьйна уггаре ницкъ болуш волчу паччахьига иман диллийта аьлла, цуьнан гонга иман диллийта аьлла, кхиболу наха цара дуй хьуна бала хьоьгур болуш ду. Царна деза ма ца деза цара иман диллар. ТӀаккха кхечара бала хьоьгур бу. فالرسول صلى الله عليه وسلم مع فعل الأسباب, Делан Элчано бахьанаш лело хилла, ودأبه في الدعوة إلى الله, цуьнан некъ а бу иза доӀа дара, АллахӀига доьхуш, хьенех-минех нисве аьлла, ницкъ берг пайда хилийтархьама динехь. Иштта وحرصه, Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, сутара хилла-кх хьуна, فهو أيضا يدعو الله سبحانه أن يستجيب قوما بصفة عامة. Иштта общема Делан Элча сутара хилла-кх даӀват деш, оцу нахана доӀа деш, церан доӀанна жоп лур, то есть царна жоп лур долуш оцу призывана, цуьнан къомо, بصفة عامة, общем дуй хьуна, доӀа деш хилла Делан Элчано. Сагана деш хилла цо, как Ӏумарна санна, я Ӏамар, я Ӏумар и нисве аьлла. Абу ЖахӀил ву Ӏамар, а Ӏумар бин Хаттаб ву. Царах цхьаъ нисво я дин чӀагӀде аьлла, хӀунда аьлча влиятельный ши саг хилла иза. Ницкъ болчарах, влиятельный болчарах хилла, тӀаккха царах цхьамма иман диллина, накъост хир волуш динанна. Иштта дуй хьуна, Делан Элчано доӀа деш хилла къоман аьлла. بصفة عامة. ويدعو لبعض بصفة خاصة بالهداية. Общем, къоман деш хилла цо уьш нисбе аьлла, также саган личностина деш хилла цо доӀа Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. Мичахь догӀуш ду иза? Дера ду Бухари хьадис Аби ХӀурайратага далийна, قدم طفيل بن عمرو الدوسي веана хилла Делан Элча волчу, صلى الله عليه وسلم. Цуьнан накъосташца, шен накъосташца Делан Элча волчуьнга. إن دوسا عصت وأبت, аьлла-кх цо хӀинца, оцу ТӀуфайлс дуй хьуна, эцу шен къомо дуй хьуна, Довс, Ӏеса даьлла иза, ладугӀуш дац иза аьлла. فادع الله عليهم, царна доӀа дехьа, عليهم аьлча, уьш хӀаллакбийр болуш, уьш дакъаза бохур болуш. فقيل, аьлла ду-кх хьуна боху, هلكت دوس, аьлла хиллера, оцу ТӀуфайлс боху ду иза. Аьлла хиллера аьлча, тӀаккха чӀагӀдеш хадуш дац дуьйцуш, хӀаллак хилла-кх Довс бохуш долу къам аьлла. Ткъа Делан Элчано хӀун аьлла, صلى الله عليه وسلم, на поражение доӀа де аьлла хилла цуьнга, наоборот, оцу Довсе волуш волу саг ду ТӀуфайлс. Делан Элчано аьлла-кх: اللهم اهد دوسا وائت بهم. Везан Дела, аьлла хилла-кх Делан Элчано, нисбе ахь Довс бохуш долу къам ийман чохь, нисбе ахь уьш, уьш хьабалабе ахь кхуза аьлла ийманехь. Ийман дуьллур долуш. Сахьихь Бухари чохь далийна ду шуна яра. ТӀаккха Делан Элчано иштта доӀа дича, конечно, дон цецваьлла, на поражение доӀа де аьлла хилча, ТӀуфайлса, цо наоборот дина-кх, уьш нисбе аьлла, АллахӀе дехна-кх цо. Иштта, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, цу меттиг Делан Элчано аьлла-кх: اللهم اهد أم أبي هريرة, Аби ХӀурайрат хьокъехь лаьцна, везан Дела, Абу ХӀурайрати нана ийман чохь нисъе аьлла хилла цо. فأسلمت كما في صحيح مسلم чохь ма-дарра бусалба дин тӀеэцна хилла цуьнан нанас дуй хьуна Абу ХӀурайрати. Юха иштта жайна чохь ма-дарра дуй хьуна, цу хенахь فمطلوب من المسلم, бусалба стагана тӀехь хӀун ду, доӀа дар ду кхунна боху, нисве аьлла саг дуй хьуна. وبمزيد التوفيق لمن له حق خاص, къаьсттина дуй хьуна, тӀехь хьуна хьакъ далахь. Хьенан хьакъ? Дай-нана санна. Дай-нана санна хьакъ долуш далахь, везан Дела, вай иман диллина болу буса вежарши, йижарши, дайш, наноша иман дуьллийла аьлла АллахӀе доьху-кх вай. والأقارب, церан гергара наха. أو لمن له نفع عام بهدايته أو مزيد توفيقه كولاة الأمر. Я цхьа общий пайда болуш саг валахь иза. أو لمن له نفع عام, общий цхьа пайда болуш керста паччахь ву-кх иза. Ну, и керста паччахь тиран вац иза. Бусалба нахана иштта зенаш ца до цо, кхиболу керста нах санна дуй. Керста ву иза, делахь цо бусалба нахана билггал зенаш деш тиран санна дуьхьал велла вац иза. أو مزيد التوفيق, я дуй хьуна, везан Дела, ийман диллийта цуьнга. Аьтту баккха ахь цуьнан дуй хьуна, бусалба нахана кхин а аьттонаш бохуш дуй хьуна. كولاة الأمر, хьалхаваьлла волу саг санна дуй хьуна пачхьалкхехь. وكرجل معروف, я вовзаш волуш волу саг вуй, بمكانة في المجتمع, я шен обществехь вовзаш волу саг дуй хьуна. Оцу сагана иман доӀа дан йиш юй хьан, иман дуьллийла цо аьлла, АллахӀе доьхуш, я АллахӀ, иман диллийта ахь хьенех, минех аьлла. Ю дера. Оцу хьадисо, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисо, Делан Элчано дина долу доӀа дуй хьуна, Ӏумарна я Ӏамарна аьлла: وله تأثير على غيره، فهذا يدعى له رجاء إسلام وصلاح من ورائه. ТӀаккха и хьенех-минех хьалхаваьллачун доӀа дича ахьа, иза хӀун лаьа хьуна цунна? Ислам дин тӀедуьлла, бусалба дин цо тӀеоьцийла, цул тӀаьхьа и нисвеллачехь цунна тӀаьхьахӀиттина болу нах а нислуш дӀахьур ма бу, тӀаккха алсам иман дуьллу, иза хьалхаваьлла волу, иза знатный, известный волуш волу саго иман диллича, кхиболу наха атта иман дуьллу. ВорхӀалгӀа болуш бу пайда хӀун бу кхуза Ӏумар бин Хаттаби дийцарх лаьцна дуьйцуша: عداوة الكافر ليست لشخصه, керста саги долуш долу мостагӀалла. أن عداوة الكافر ليست لشخصه وإنما لما يحمل من معتقد باطل. То есть عداوة للكافر, керста сагана вай долуш долу мостагӀалла, иза дац хьуна боху, личностина долуш долу мостагӀалла дац хьуна боху. МостагӀалла ду хьуна боху бусалба нехан цу керста сагга, хӀунда ду аьлча, цуьнгахь и керстаналла хилар бахьана долуш. Кхана цо иман диллахь, цуьнан личностина долуш долу мостагӀалла ма дац иза. ТӀаккха и веза ма веза вайн, тӀаьхьа ма ду бусалба саг везар. Иштта дуй хьуна, оцу керста нахана бусалба нах ма ца беза общем хьалаьцчахьа, хӀунда ца беза, уьш бусалба болу дела, АллахӀ цхьаъ веш бу аьлла, пайхамарна тӀаьхьахӀиттина бу аьлла, шарӀанца баха беза аьлла болу дела уьш, иштта кхетам болу дела, цундела царна бусалба нах ца беза. Къуръан и суннат доцург кхин дахар дац аьлла, оцу тӀехь сецца кхетам болу дела бусалба нехан, цундела керста нахана ца беза. Амма ша бусалба ву, Къуръан, суннат оьшуш дац бохуш волу саг ву, иза царна бусалба ца хета царна. Просто ду элемент ю царна гергахь дуй хьуна. Кхетий вай, тӀаккха и царна лара а ца лору, хӀунда аьлча йоккха лицемер йолу дела и саг ду. يدعو لهذا دعاء له بالهداية. АллахӀ ийман тӀехь, ислам тӀехь совца а дойкху вай, чекх а дохий вай, собар лойла вайн АллахӀ. دعاء له بالهداية, оцу керста сагана доӀа дан йиш юй хьайн нисвой аьлла, вай элира хьалха. فإن من تبغضه لشخصه, хьо цхьаъ ца везаш валахь личность бахьана долуш, لا تحب له الخير, хьуна цуьнан дика хӀума ма ца дезий хьуна личность бахьана долуш, хьо ца везаш валахь. ومن تبغضه لأمر معين, цхьа билгал болуш болу болх бахьана долуш ца везаш валахьа, اقترن به, цуьнца болуш болу, беан болу, تبغض, тӀаккха из-за этого ца веза хьуна болх болу дела, цуьнгахь гӀо болх. Керстаналла санна. لهذا الأمر ومتى تجرد من هذا الأمر عادت الولاية والمحبة. Цуьнгара и керстаналла дӀадаьлча, цуьнгара и Ӏесалла дӀадаьлчахьа, Ӏеса саг бусалба волушехь везар тӀехь дуй вайн, бусалба верг везар тӀехь ду вайн Ӏеса волушехь. Амма цуьнгахь Ӏесалла ца еза вайн. Амма керста саг общем ца веза вайн шен керстаналла царна, хӀунда цуьнгахь и керстаналла долу дела. Цо и керстаналла Ӏаддичахьа, вайна и везар, цуьнан тӀехӀоттар, везар тӀехь хуьлу вайн. БархӀалгӀа болуш болу пайда хӀун бу? Ӏумара дийцарх лаьцна пайда оьцуш ду вай. مشروعية إغاظة الكافر. Ӏумар бин Хаттабас гайтина вайна, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мукӀарло а дина. АллахӀа бахьанаш а доссина, аяташ а доссина аьлла волу со. ТӀаккха وإدخال الكآبة والحزن عليه. ТӀаккха оцу керста стагана хӀун ду деш дерг? Оцу керста стагана хало йоуьйтуш ду-кх ахь, бедствие, беда олу цунах, кабати аьлча. ТӀаккха хӀун ду, оцу керста стагана цабезам хуьлуьйту-кх ахь, хӀунда хуьлуьйту ахь? Ахь бусалба дин гучудаьккхича Ӏумар сен дуй хьуна, оцу керста нахана дуй хьуна цабезам хуьлу, и цабезам зулам дан йиш яц хьан цуьнан, амма цо шен даг чохь болуш болу и цабезам ма, тӀаккха хьоьга дерриге дӀадийца йиш яц цуьнан. ДӀагойту-кх ахь цуьнан, и цабезам хуьлуьйту-кх ахь цуьнан, хьуна цунах ял хуьлуш ю, والحزن عليه. И саг сингаттаме вужу и керста саг, хӀе, бусалба нах бераш бу-кх бохуш. Бусалба нах бераш бу-кх, церан маьждигаш дуй хьуна, оккупаци ю бохуш къамел до цара. Маьждигаш оккупаци ма яц, маьждиг АллахӀана лалла деш йолу меттиг ма ю. Кхузахь Дела цхьаъ веш йолу меттиг ю аьлла дӀагойтуш ма ду. ТӀаккха, ولكن بدون اعتداء عليه, оцу керста стагана дуй хьуна кхин сов ма вийлахь, амма игӀаза, мостагӀалла дуй шен гойтуш ву и керста саг, шен цергаш хьекхош ву иза. فإن عمر رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлда Ӏумарна, بادر إلى الجهر بالإسلام والصلاة بجوار الكعبة. Ӏумарс иман ма диллинехь, тӀаккха бусалба дин гучудаккха ма волавелла иза, ламаза КаӀбан уллехь дан а ма волавелла иза. Царна цабезам хилийтархьама оцу керстанехан. ХӀунда аьлча керста нах бусалба нах гӀийла болуш, къайлабовлийтина уьш шайн динца, гучу ца доккхича и дин, общественный меттехь ламаз ца дойтуш дуй хьуна. Общественный меттехь ламаз ца дойтуш дуй хьуна. Масала, хӀинца тахана муха олу, паркехь ламаз ца дойтуш, аэропортехь ламаз ца дойтуш, вокзалехь ламаз ца дойтуш, тӀаккха дуй хьуна, я маьждигаш ца до, ламазан чоьнаш ца йо, тӀаккха я ламаз ца дойту цара. ХӀун ду цара деш дерг? Шайн боьхалла, шайн керстаналла гучудоккхуш бу иза Делан мостагӀий. ТӀаккха бусалбанийн мостагӀий. فأصاب قريشا من ذلك كآبة وحزن وأسى لا يوصف. ТӀаккха оцу къурайши нахана кхаьчнарг хӀун ду? Дера кхаьчна бедствие, беда. Хьадиллина иман: я АллахӀ, Делан мостагӀаш, Делан дин мостагӀалла кхайкхош болчу нехан, церан махкахь уггаре бу бохучаьрга иман диллийталахь, царна влияние йолуш болчаьрга иман диллийталахь, шайна мостагӀалла хила долуш царна юккъехь дуй хьуна, оцу бусалба наха дӀагойтур долуш, тхо шух кхоьруш дац аьлла, царна юккъера наха, я АллахӀ, церан къомах болчаьрга аьлла, АллахӀе доьху вай. ТӀаккха кхузахь дуй хьуна, куц хӀоттадан йиш йоцуш хьал ду-кх иза, бах, получается, Ӏумар бин Хаттабс динарг дуй хьуна. Дуьхьал хӀума дан йиш йоцуш оцу кепара дуй хьуна, Ӏумарс, Хьамзас динарг дуй хьуна царна. والله سبحانه وتعالى يقول: ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينال من عدو نيلا аьлла. Сурату Тавба чохь, 120-гӀа аят чохь ду иза АллахӀ Далан. Тафсир ТӀабари чохь объяснять деш ду цуьнан маьӀна. ولا يطؤون, церан ког ма ца боккху оцу бусалба наха шаьш арабевллачу Делан новкъахь. موطئا, ког боккхуш меттиг ю иза. يغيظ الكفار, шаьш Делан новкъахь араваьлча, я ша ламазе араваьлча, я даӀвате араваьлча, керста нах оьгӀазбохуш боху АллахӀ. يغيظ الكفار, керста нах оьгӀазбохуш. Цо боккхуш болу ког буй Делан новкъахь, и керста нах оьгӀазбохуш болу ког бу иза. ولا ينالون من عدو نيلا, я оцу керста нахагара хонц, трофей, кхидолу хӀума а цара яккха ма ца йоккху боху, и йоккхуш хенахь цара цунах ял хилий бен, боккхуш болчу когах, йоккхуш болчу хонцах а, трофейх а. ويقول الله تعالى, иштта АллахӀ боху Суратул Фатхьан чохь, 29-гӀа аятехь: يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. Цецбохуш, стоьмаш дӀабуьйшуш берш, ялта дӀадуьйшуш берш. ТӀаккха и плод хьан тӀеделча, бусалбанех таронаш хилла, дӀадоладелча, оцу керста нахе ца лалош. Бусалбанех таронаш хилча, يعجب الزراع, дӀаюьйшуш болу нах бу, уьш цецбуьйлуш, тӀебогӀуш болчу церан тоьмах, рицкъах, дӀаюьйшучу стоьмах дуй хьуна, ليغيظ بهم الكفار, экономической точки зрения бусалбанех гӀуллакх тадала доладелча, церан дӀаюьйшург ялта далахь, стом балахь, кхидерг церан рицкъаш карада доладелча, бусалбанех таронаш йолуш, бусалбанах хаза дуй хьуна бехаш хилча, царна ца деза оцу керста нахана. Вайга хӀунда дац иза, цаьргахь хӀунда ду иза бохуш ца кхета уьш. Иза оьгӀазло йогӀуш ду боху Дала Къуръан чохь. Суратул Фатхьан чохь 29-гӀа аятехь. Хьо дикачу машена тӀехь хилча, хьуна тӀедугӀар дика хилча, хьо чуваха меттиг дика хилча, хьан болх дика хилча, хьо сийсазлонехь ца хилча. Амма хьо кредиташ дохуш оцу керста нахана лай хилла царна ахчанаш текхуш хьо валахь дуй хьуна, такхуш бохург ду, царна долгиш луш постоянно, цара хьоьга ахча луш. ТӀаккха дуй хьуна вайн бохам ма бу и бусалба нахана. ТӀаккха иссолгӀа пайда. Кхузахь гойтург хӀун ду? Ӏумар бин Хаттабас, Хьамзас иман дилларца бусалбанийн гӀуллакхаш тадала доладелла. Кхетий вай, иза селх пайда хӀун бу? معرفة الفضل لأصحابه والاعتراف لهم بذلك. Бусалбанийн гӀуллакхаш таделла, АллахӀ реза хуьлийла дакъа мел лаьцначун бусалба дин бахьана долуш. Иза селх пайда, ومعرفة الفضل, дозалла дуьйцуш асхьабан, والاعتراف لهم بذلك, церан дозалла дуй хьуна, вай мукӀарло дан ма деза, мел беза нах бу уьш Далла гергахь, хӀара дин бахьана долуш хӀума ца кхоийна цара. فإن ابن مسعود, Ибн МасӀуд вуй, цо баха, يذكر لعمر رضي الله عنهما فضله على المسلمين. Ӏумаран дозалла дуьйцуш ву иза хӀинца, бусалба нахана тӀехь ду. ويذكر ذلك ويحدث. Дуьйцуш ву-кх иза Ӏумаран дозалла, Ӏабдуллахь бин МасӀуд Ӏелам стаг дуй хьуна. ما زلنا, Ӏумар ма ву ша Ӏелам стаг. Цхьаволчохь мун вац моьтту, бусалба наха цхьана заман чохь дуй, Ӏелам нах бен паччахьаш хӀиттош ца хилла. Ӏелам стаг бен паччахь хила хьакъ долуш вац шариӀатехь. Делах кхоьруш верг, не керста нахана тӀе болх беш верг, амма Делах кхоьруш верг боху. ما زلنا أعزة منذ أسلم عمر. Ӏабдуллахь бин МасӀуда боху: тхо сийлахь долчарах ма хили, Ӏумар бин Хаттаб бусалба дин тӀеэцначул тӀаьхьа. Иштта хьал хилла церан. ИтталгӀа болуш болу пайда дуй Ӏумаран дийцарх лаьцна. أن بداية الإسلام عمر. Ӏумар бин Хаттабс бусалба дин тӀеэцарца, كان سببها سماعه لبعض الآيات. Цхьадолу аяташ дуй цаьрга ладогӀар бахьана долуш хилла шуна Ӏумарна. Тахана чӀогӀа важно ду иза. Къуръанна не просто перевод дина, в жизни перевод дира. Бусалба нах бахара оцу Къуръанца, Къуръанан кхетамца. Бусалба нах бахара прямой хилар шай, прямой хилар бохург дац Ӏовдал хилар, прямой хилар бусалба нах, тхо Делан динца бен даха йиш йолуш дац, тхо керста динца даха йиш йолуш дац аьлла, дӀаала дезаш бу бусалба нах, важа дерг тхуна мегаш дац, хьакхъяа тхуна мегаш дац аьлла, дӀаала дезаш бу уьш, Ӏумар сенна дуй хьуна, шайн таро ялахь, шайн аьтто балахь, шаьш кхоьруш бацахь, шаьш кхоьруш балахь, юьстах вала веза кхоьруш верг, къайла вала веза, гӀийла болчу хенахь бусалба нах ма бовлал, Дала аркъам чохь. Амма шаьш кхоьруш бацахь, дерг дӀаалар бусалбанех баха бакъо яц, Делан динца а байна, шарӀанца а байна аьлла, дӀаала деза оцу керста нахе. ТӀаккха мунепакъ нах буьтуш бац бусалба нах, дӀаолуш берш буьтуш бац, къайла болуш берш буьтуш бац, гӀийла берш, къайла берш Ӏад битийша бусалба нах. Амма ницкъ берш таро ерг дӀаала дуьйхьа, витийша иза дӀаала дуьйхьа. Амма Ӏовдалал яц бусалба динехь дуьйхьа, Ӏовдалал яц. بارك الله فيكم. أن بداية الإسلام, Ӏумар бин Хаттаб бусалба дин тӀедиллар, тӀеэцар, كان سببها, Къуръаниг ладогӀар, Ӏаьрбо матта кхеташ хилла уьш, цӀена маттах кхеташ хилла уьш, дӀабуьйцучу маттах Дала Къуръан доссина долу маттах кхеташ хилла уьш, царна оьшуш ца хилла тафсир, царна шен хьолиг хьежжина душ хилла и Къуръан. Хьолиг хьежжина, заманиг хьежжина, нахиг хьежжина душ хилла Къуръан. Оцунах по теме эр ду-кх вай. Душ хилла, тӀаккха кхеташ хилла уьш ситуация. ТӀаккха Ӏумар бин Хаттаба, радияллаху Ӏанху, оцу Къуръаниг ладоьгӀча дог дешна цуьнан. وهذا يدلنا, кхо тен тӀе хьажадо вай хӀинца, يدلنا على عظم تأثير القرآن الكريم. Оцу Къуръано хаза нехан санна чӀогӀа еш асар ю шуна нахана. Хаза нехан санна чӀогӀа асар. Просто хӀинца и вийна волу Абу Дия бохуш волу Набхан, вийна волу, душа моей души аьлларг вуй иза. Цо гайтинарг хӀун ду бусалба нахана, керста нахана, дуьненна? Цо гайтинарг душа моей души бохург хӀун ду? Иза йоӀ йина хилла, Рим бохуш волу цуьнан кӀентан йоӀ йина хилла иза, и винчу дийнахь. И винчу дийнахь цхьаьна догӀуш хилла цу шиннан дар. ТӀаккха шех ю бохуш хилла цо иза, иштта дуьйхьа. ТӀаккха нахана дукхачарна кхеташ дац иза, делахь дуй хьуна, цу меттиг дуй хьуна, цо хӀун гайтина, къинхетам гайтина цо, безам гайтина цо, цу ден-дас дуй хьуна, ши бери-бериг болуш болу. Оцо асар дуй хьуна, собаре хилар гайтина цо. Шаьш бойуш лаьтташехь Делан мостагӀаш, Делан мостагӀаш тӀегӀуьттуш берш Делан мостагӀий бу. Бусалба дин, бусалба нахана дуьхьал Делан мостагӀаш тӀегӀуьттуш берш уьш Делан мостагӀий бу. ХӀунда аьлча церан эскар хуьлуш бу уьш. Делан мостагӀаш берш бусалба нахана дуьхьал, бусалба дин дуьхьал уьш Делан мостагӀий хуьлуш бу. ТӀаккха собаре волуш чекхваьлча иза дуй хьуна. Цуьнах дукха нахана тӀаккха кхетам а хилла, динах интересоваться дан буьйлабелла нах бу. АлхьамдулиллахӀ, Дала собар ло вайн бусалба нахана. ТӀаккха бусалба нахана даг чу леташ ду и Къуръан. И нагахь санна хьо кхетам болуш хьо, кхин доьшуш Ӏа хилча иза. ТӀаккха Ӏумар аьлла кхетачарах хилла. Къала Хьафиз Абу НуӀаймс дийцарх лаьцна, боху Ӏумара дийцарх лаьцна, Хьафиз Абу НуӀаймс. ХӀазихӀи къисса, Ӏумарах лаьцна дийцар, ва ин ихталафа фихӀа баӀдул алфаз, цхьадолу подробносташкахь Ӏеламнехан хилпало елахь, цхьаболчеран сецца ю, сецца яц, слабо ю аьлла ду, цхьайолу моменташ, цига подробностехь. ХӀинца ас дуьйцучехь дац, подробносташкахь дуй. Факъад иттафакъат, боху, анна ллази амала Ӏумар илал ислам, бусалба дине вара и Ӏумар бин Хаттаб хӀун бахьана долуш, ма къуриа самӀуху минал Къуръани ва ахаза би къалби. Шена хезнарг дуй Къуръанах долуш долу, даг чу латар бахьана долуш оцу Къуръанах дега, оцунах дуьйна бусалба дине вара бахьана хилла цуьнан. Оцу Къуръанах долуш долу маьӀнаш, цундела боху вай, побольше дуьйна гӀолехь болуш болу мотт муьлхарг бу хӀинца русскоязычныйчарна юккъехь? Ӏаьрбийн маттахь дуй Къуръан, русскоязычный болчарна юккъехь 1 миллион нохчийн маттахь, нохчийн маттахь, 1 миллион нохчи ма вац, нохчийн маттахь перевод Къуръана доьшуш ду. Деша хууш ма бац дукхахболу нохчий, шайн мотт хууш ма бац лартӀехь. ГӀазкхийн маттахь гӀолехь хир дуй и печатать дича? Хир ду дера, почти 300 миллионов адам ма ду гӀазкхийн мотт хууш после Советского Союза йолуш ерг. СНГ ю ас юьйцуш. ТӀаккха 300 миллионов печатать дича гӀолехь ма ду, миллион дечул а финанс эрна духкучул а бохург ду иза. Хьайн дезахь печатать де хьо, хьайн дезахь ду. Делахь дуьйна, польза и вред бохург, авлавияташ бохург, фикъхӀ дац олу-кх нехан дуьйна, кхетам бац. Кхетам мичахь хила безаш бу? Английский маттахь кхин а дукха ду. ТӀаккха английский маттахь кхин а дукха ду. Но всё равно нехватка ма ю дукха метташкахь, цхьаболчарна английский ма ца хаьа. ГӀазкхийн маттахь, хӀокху метташкахь гӀазкхийн маттахь даржош ду дукха дика. Амма цхьайолчу меттехь, западной частехь украинский маттахь, польский маттахь, вайша ма хуьлу нехан чу кхачош ду вай калиматуллахӀ, АллахӀан дош, Дала мукъ лахь. Уьш цхьа жима дешна дуй хьуна, и бохург ду, хӀара бохург ду аьлла, дешначу бен хаттарш ма ца хуьлу оцу керстанех. Иштта со ала гӀертарг хӀун ду, Ӏумар бин Хаттабца ла а доьгӀна, кхета а кхетта. ТӀаккха иштта бен бусалба дине ца баьхкина уьш. ولذلك على الدعاة إلى الله. ДаӀват деш болчу нахана, хутбат деш болу нахана дуьйна, أن يولوا هذا الجانب أهمية. ТӀаккха хӀара агӀо юй цара чӀогӀа тидамехь лаца еза. Иза Къуръанца долуш долу дахар, цуьнан маьӀна, цуьнан дахар оцу адамийн чу дилла дезаш ду иза, оцу адамийн дӀакхета дезаш ду иза. Важно ду иза. Важность ю цуьнан хьалхаяккхар массо а хӀуманна. ولا يسوغ خلو كلمة أو موعظة من آيات من كتاب الله الكريم. Цхьаъ хьехам, цхьаъ дийцар я хутбат тӀех ма далийта Къуръан аят доцуш ду. Къуръан аят ца деш хутбат ца хуьлу хьан цуьнах. Амма хьоьга бахарг ду, хьехам а Къуръан аят маьӀна ца далуш ма хилийта, дӀадолалушшехь Къуръан аят царна доладе. بل لا يسوغ أن تطغى عبارات الواعظ على آيات القرآن الكريم. ТӀаккха мегар дац хьуна боху, дехьаваларан дозанал, кхин дозанал, цхьацца дешнаш, къамелаш деш дуьйна вовшах кхаьчча мажлисехь, Къуръан ца доьшуш, цуьнан маьӀна ца доккхуш, ма дийца боху вайга, гӀолехь дерг и ду шуна боху. وليتذكر عظم تأثير هذه الآيات. Дагадоуьйтийла сийлахь хилар. ومن يعظم شعائر الله, боху АллахӀа Къуръан чохь. АллахӀан законаш, обрядаш, уьш езъеш верг мила ву, АллахӀах кхоьруш берш бу. Цундела оцу нахана дӀакхетийта деза вай мел деза ду Къуръан а, Делан Элчанан суннат. ТӀаккха цу тӀехь долуш долу дахар. ТӀаккха ليتذكر تأثير هذه الآيات, дагадоуьйтийла аяташ муха деш ду асар. كان يتلوها رسول الله صلى الله عليه وسلم. Делан Элчано, عندما كان يتلوها, доьшучу хенахь, цо муха еш хилла асар оцу керста нахана. ثم الصحابة والسلف الصالح, цул тӀе асхьабаш, салафаш дуй хьуна. Аяташ доьшучу хенахь. من بعدهم فتؤثر في السامعين, ладугӀуш болчарна асар еш хилла цара Къуръан доьшучу хенахь. Къуръан доьшучу хенахь хӀинца муха доьшу цхьаболчара, как поэташ санна или дуьйна певцаш санна хилла дӀабевлла уьш Къуръанца. Оцу Къуръанан кхетам хилийта безаш бу оцу нахана ахь доьшучу хенахь. Оцу кхетам чубоссабан беза ахь доьшучу хенахь, ламазехь хьо волчу хенахь. Певец хила везаш вац хьо. ТӀаккха, وتكون تلك الآيات الكريمة سببا في استجابة الشخص. Ахь Къуръан хаза дешарца, кхеташ дешарца, тӀаккха чулацамца дешарца, шен меттехь сацарца, وارتداعه عن المنكر المنهي عنه. Я дон саг юхатуху хьуна ахь бах вон долчу хӀуманах дон. Я дине вало ахь бахьана хуьлу хьуна Къуръан дон. Цо хьуна жоп лой дон, бусалба дине вало. Я дон хьуна хьарам долчу юхакхета хьуна керста вала иза. Дала боху аьлча дац Къуръан чохь, ахь и кхетийча дон. ТӀаккха цхьаболу керста нах иштта хуьлу дон. ХӀинца недавно цхьамма имма диллар ду хьуна, воккха саг дон имма диллина. Цо шен нана лелаечу хенахь, цунах ял ца хуьлу аьлчахьа, бусалба дин тӀеэцна цо. Шен нана лелуша, таро йолуш ву, аьтто болуш ву, нана лелуша, бусалба дин тӀеэцна цо ду тӀаьххьара. Цунах ял хир яц хьуна бусалба ца хила аьлча. ТӀаккха Къуръан чохь Дала иштта, иштта боху аьлла, аят шен далича: «وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا», аьлла, аятан маьӀна даьккхина, кхетийча шен. ТӀаккха бусалба дин тӀеэцна саг ду. Ширк дӀадаккха деза уггаре хьалха, керстанал дӀадаккха деза. Хьан цхьа а ял къобал хир яц, хьоьгахь керстанал далахь, хьоьгахь ширк хила далахь. Амма кхин верг дуй хьуна, молла ву бохуш верг ширк магдан гӀерташ волуш хуьлу. Делан оьгӀазло магдан гӀерташ волуш хуьлу. ТӀаккха ولما أسلم عمر, Ӏумар бин Хаттаб 11-гӀа пайда хӀун бу кхузахь баха хӀинца. Бусалба дин тӀе ма эццахь мича вахана иза, Дарул Аркъаме вахана Ӏумар бин Хаттаб. وطرق عليهم باب, неӀ тоьхна Ӏумарс, Дарул Аркъаме вахана. ТӀаккха خاف الصحابة, неӀ тоьхчахь кхерабелла чохь болуш болу асхьабаш ду. لرؤية عمر, Ӏумар гинчу хенахь хӀинца. يطرق عليهم, и неӀарсагӀа, и цхьа эр ду-кх вай, шел хилла-кх цига дуьйхьа. Цу чу Ӏумар гина, لرؤية عمر يطرق عليهم باب ولم يعلموا بعد إسلامه. Бусалба дине веана ву и, вац ца хаьа царна иза. فذهب الرسول صلى الله عليه وسلم, неӀ иллинарг мила ву хӀинца? Пайхамар ву-кх, صلى الله عليه وسلم, уггаре майра волуш волу саг. وفتح له الباب وجذبه من ثوبه, качбелш тӀе а лаьцна, Ӏумар хьалаьцна хилла Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. فأعلن عمر رضي الله عنه, цу меттига ца хаьа ма ца хаьа цхьанна хӀунда веана, Делан Элча ма ца хаьа, صلى الله عليه وسلم, къайлаха дерг хууш ма вац Делан Элча. Кхуза гойтуш ма ду дийцарехь дуьйхьа. Качбелш тӀе а лаьцна, сайна цхьаъ дан вала моьттуш, тур оьллина веана ма хилла иза. Амма ара валар цуьнан изначально дуьйхьа, пайхамар вен гӀерташ хилла иза, оцу дийцарехь Ӏумарс бусалба дин тӀеэцарехь. Кхо де хьалха Хьамзас бусалба дин тӀеэцна, чӀогӀа дарвелла хилла Ӏумар, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, вен гӀерташ. ТӀаккха НуӀайм бохуш волчо цуьнан дийцарехьа, кхуза цуьнан дийцарехьа, Луълуъ Макнун бохуш долу жайни чохь оцу НуӀайм бохуш волчо, цо къайладаьккхина хилла бусалба дин. Бусалба дин къайладаьккхина лелаш хилла, иза хууш ца хилла, бусалба вуй ваций Ӏумарна цхьаболчу бусалба нахана хууш ца хилла. ГӀийла волчо бусалба дин къайладоккхуш хилла. Амма ницкъ болчо бусалба дин гучудоккхуш хилла. Ваьхьаш волчо бусалба дин гучудоккхуш хилла. ТӀаккха иштта веана хилла Ӏумар, رضي الله عنه. Веанчу хенахь пайхамар, صلى الله عليه وسلم, качбелш тӀе лаьцна хилла. Ӏумарс тӀаккха бусалба дин гучудаьккхина, шахӀадат даьлла: «أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله». فلما سمع, сахьабаш хезначу хенахь и цо олуш, بادروا بالتكبير, шаьш и хезначу хенахь цецбевлла оцу наха, хӀун ала деза, тӀараш детта ца деза, шакарш етта ца еза, цхьаболчара ма леладара дуьйхьа. Керста наха тарлуш нагахь санна, и керстанийн Ӏадат далахь. Ну, мушрикийн Ӏадат ма хилла иза. ТӀаккха хӀун деш хилла бусалба нах? Такбир далийна-кх. Аллаху акбар! Субханаллах! Аллаху акбар! Ӏумарс иман диллина-кх. عند رؤية أو سماع ما يسر مشروعه هو التكبير. Хьайна гича хенахь иштта хьал дуй хьуна, хьуна машруӀ дерг хӀун ду баха, хьуна Дала магийнарг хӀун ду? Аллаху акбар алар ду-кх. Коллективно а ца олуш, каждочо ша-шена алар. Каждочо ша-шена алар. Коллективно вахийна цунах цхьа обряд ца еш дуй. لا تصفيق كما يفعل بعض تقليدا للآخرين. Керста нахана тӀаьхьа бохуш, цхьаболчара ма леладара, ма леладе иза боху. Иштта Ӏеламнаха ма алара, тӀаккха لما سئل عن حكم, Ӏеламстага шайх Мухьаммад бин Салихь Ӏусайминига хаьттинчу хенахь, فيما يفعل الناس في الحفلات, масалан, гӀовшах кхетарехьа, праздникаш санна типа такого, цигахьа тӀараш деш, шакарш етташ хуьлу баха цхьаболчара. حكم في هذا أنه متلقى من غير المسلمين, бусалба нах боцчу кхечаьргара хьаэца гӀиллакх ду иза баха, бусалбанийн гӀиллакхах дац иза. Керстанийн гӀиллакхах ду иза. فلذلك لا ينبغي للمسلم, бусалба стагана товш дац, догӀуш дац дуьйхьа, أن يستعمل, и санна долу хӀума леладар ду. وإنما إذا أعجبه شيء يكبر أو يسبح، الله أكبر я سبحان الله олу хьуна цо баха. ТӀаккха وليس أيضا على سبيل التكبير الجماعي, коллективно ца олу, كما يفعل بعض الناس, цхьаболчара ма леладара, إنما يسبح الإنسان بينه وبين نفسه, ша шений Далланий юккъехь ду-кх цо иза баха. أما التكبير الجماعي, коллективно дуьйхьа такбираш далдар я тасбихьаш далдар, عندما يأتي شيء يدعو للعجب, ТӀаккха цецваьлла долуш долу хӀума хилчахьа, فهذا لا أعلم له أصل, цуьнан бух хууш бац шуна шен бах, и мичара хьаэцна ду оцу наха дуьхьа. وقد ثبت, деана ду-кха, أن الرسول صلى الله عليه وسلم لما أخبر الكفار بقصة الإسراء والمعراج, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта къурайши нахана хаийтачу хенахьа, ша Исра вал МиӀражехь хилла аьлла, и дийцар хаийтачехьа, тӀаккха царах бара кхунна боху оцу къурайши болчарах, بين مصفق, тӀараш тухучараха, وبين واضع يده على رأسه متعجبا للكذب, тӀаккха цхьаберш коьрта тӀе шайн куьйгаш дехкина бара боху, хьажахь аьлла санна, пайхамарс дуьйцург ма харц ду аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, керста наха и гӀиллакх лелийна. Хьажахь, о, вай ма пуьчаш буьту хӀокху наха аьлла санна муха хир дара? Иштта пайхамарса, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцунарг, дуьйцуш дерг харц хеташ хилла оцу керста нахана, Исра вал МиӀраж вахана аьлла. Исра бохург ду, Маккера Иерусалиме вахана иза бураккхан тӀехьа, аккха Жабраилца, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта цул тӀаьхьа дуй хьуна, стигала вахана иза АллахӀ волччуьнга ворхӀ стигалхула чекхваьлла, Сидратул Мунтаха диттахула чекхваьлла, АллахӀ волччуьнга вахана, АллахӀаца къамел дина, хьавеана иза юханехьа, пхи ламаз АллахӀа стигалахь тӀедиллина ду. ТӀаккха кхузахь бах, زعم, иштта керста наха чӀагӀо еш хилла-кх шайн коьрта куьйгаш дохкуша, тӀаккха Дела ма харц лоьхур аьлла, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцуш ду цара. Амма Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доказательстваш ма хилли, цо буьйцуш некъ хилла кхин а цаьрга подробносташ юьйцуш хилла, ша вахар дуьйхьа шен некъа. Ах, فالتصفيق عند التعجب كما في هذا الموقف من فعل المشركين. Иза керстанехан Ӏадатах Ӏадат ду иза боху, и шакарш еттар, и тӀараш деттар, وسيأتي, делахь дуьйхьа, ша декъа тӀараш тохара дац иза, шакарш етташ тӀараш деттар. وسيأتي لهذا الموضوع مزيد إيضاح وتفريق بين التصفيق في العبادات. ТӀараш тоха мичахь магийна ду? Ӏибадатангахь магийна ду-кх. ТӀара тохар хьанна зудчунна тӀара тоха мегаш ду, ламазехь галваьлла аьлла имам. والعادات, Ӏадаташкахь, масалан, في قصة الإسراء والمعراج-нгахьа дуьйцуш, дуьйцур ду вай Дала мукъалахь тӀедогӀуш дарсангахьа, بإذن الله تعالى, АллахӀан пурбанца, хӀинца хан яхъелла, делахь дуй хьуна. Луълуъул Макнун чу дийца гӀерташ вара со, делахь дуй хьуна, тоьар ду оцу кепара дийцчахьа. И НуӀайма дин къайладаьккхина хилла, цо ша бусалба ву аьлла, вай вийцина волу. Цо аьлла хилла-кх, пайхамар вен воьдучу хенахь иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тур даьккхина, хьан цӀахь берш ма бу уьш бусалба дин тӀеэцна. Хьан цӀахь берш ма бу уьш. Хьайн шуьра дуьйна дӀа хӀунда ца волло аьлла. Цо сацина хилла иза. ТӀаккха шен цӀа а вахана, шен чохь эр ду-кх вай, шен йиша йолччуьнга, шен нуц волччуьнга, тӀаккха дуй хьуна, вай ма-аллара, хьалха шу дӀадахана дарсангахь, ФатӀимат وزوجها, иза шен йиша йолччуьнга вахана, цуьнан цӀийнда волччуьнга вахана, цигара дӀадоладелла хилла цуьнан иза бусалба дин тӀеэцар бахьана. Цигахь сурату ТӀаха чуьра аяташ дешна, цо лийча-лийчина, цӀена воцуша, нажас волчу мушрики бакъо яц хьакхолла Къуръанах аьлла. Бакъдерг дӀааьлла-кх цо дуй хьуна. Цхьаберш дуй хьуна, керста саг дуй хьуна, лийча ца лийчича, керста саге Къуръанах куьйгаш Ӏуьттуьйту. ТӀаккха и мегар дац дуй хьуна. ТӀаккха «بسم الله الرحمن الرحيم» аьлла, Ӏумарс деш хилла шен йишас аьллачунна тӀехьа, тӀара тоьхна, цӀий Ӏанийна шен йиши, шайн новцан хӀума а тоьхна, бакъдерг дӀааьлла-кх цара всё равно. Нажас волуш Къуръанах хьакхавала йиш яц, гӀа а гӀой лийча-лийчи, тӀаккха хьаволий дӀадеша. Хьан дешна, хӀун дешна, сурату ТӀаха чуьра, с 1 по 5 аьлла ду, юха до 14 аята цо дешначу хенахьа, «بسم الله الرحمن الرحيم، طه» аьлла дешна цо, «ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى». ТӀаьххьара: «إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدوني وأقم الصلاة لذكري», аьлла. ТӀаккха иштта цу тӀехьа Дала мукъалахь вай дийцар чекхдели, шайна луучо тафсиринга дерза, ах сурату ТӀаха ду шуна, с 1 по 14 аята деша, деша, Дала мукъалахь шайн хаттар дала хаттар де. بارك الله فيكم. Кху тӀехь дарс тоуьйтур ду вай.